Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseThivini ngesiXhosa. Hey guys, ishubile kwaMabandla. Sibe sibayeka ooNgcukana, ooNgcukana bemnandi basaxuthana ngezikhundla, akho nto itheni ngoba ngu-CEO azange usabhizi sabaphethuphethula eNgcukana naseKhusela. Okay, uZethu ke guys ufumanise into yoba ukhulelwe umntana kaLikamva, uthi una-4 months. So yiloo nto ithi ke uLikamva sena-4 months waswelekayo. And ke ngoku loo nto iindaba zakhe zibhaqwe ngudadobawo ke kaLikamva kuba esebenza esibhedlele ebone ifayile. Xa ejonga wafumanisa into yoba umithi, wacinga into yoba ke nguXolani because uZethu u-close noXolani and ikhona into esebeyiqalile noma kodwa bebengekalali for into yoba kude kuthiwe bamithisene. So ke ngoku guys yabhema kanjani? Ibheme ngoba uHlathi abone uXolani e-celebrate-a noZethu after seve ezi ndaba sekutyholwa yena ke beseyombuza uZethu. UZethu ebesesitsho into yoba no umntana ngokaLikamva, ewe ndimithi but ayiyo enye indoda nguLikamva. Athi omnye no awuzuba wedwa kule nto ndizawuba khona nam sizawuba bayi-two kule nto. UHlathi abe sebhaqa loo nto ke until ke ngoku besethathwa uXolani eyophendula ke ngoku kwifemeli yakhe into yoba umthetho wakhona wena ujola noZethu na. UXolani athi engekayiphenduli ke loo nto akabe sejampa ke esitsho ke into yoba no into eyenzekayo nantsi nantsi nantsi, uZethu ufumaniseke into yoba ukhulelwe and umntana lo ammithiyo ayingowam ngokaLikamva. Hayi ke guys ke uThumeka wayithathela apha ke into yoba hayibo uZethu ucacile into yoba ebefuna ubamba umntanam ngomntana ukwenza uba azawufitha kule nto yale femeli. Abe sengenelela uHlathi ethi hayi Thumeka, lo mntana ebezawungenelela uba makafithe kule femeli ezozuza ntoni because kakade le femeli ibingamfuni. So yintoni eyenza into yoba ulwe? Hayi ke uThumeka wacela into yoba uyayilwisa le nto but ke ekugqibeleni ke ube sekuphuma kwinto ethi ke futhi kwalapha kuThumeka uba wena ubhizi ujola kanjani ujola kanjani noZethu ekubeni ebejola nekhazini yakho and eyi-fiance yekhazini yakho. Guys, ithi i-end up into yoba ekugqibeleni kodwa bebonakala ke beyonwabela ke into yoba kuthiwa bazawuba nomzukulwana wethu uThumeka noHlathi ebusuku. Kodwa ngesokusa sekuyi-lunch waphinde wahlala phezu koXolani embuza into yoba ujola kanjani wena nekhazini ye-fiance yakhe, i-fiance yekhazini yakho esi. Hayi ke uXolani abe sesithi hayi mamncinci, azame uzichaza. Hayi bavele bamngxwaxe bonke besisithi heyi guys khanimeni. Ekugqibeleni wena mamomncinci akho nto ungcono ngayo apha ngoba nawe wayenza into efana nale. UThumeka uthe esazithethela esithi hayi wena sikuthathile apha sakufaka emsebenzini wasebenza, namhlanje sithe xa suka sikwamkele ngolu hlobo sowuzenza ingathi ngoku wena ubhetele wabona into yoba mawusibulele ke sikhohlela ngoba uhambe uyojola ne-fiance yekhazini yakho. Wathi omnye hayi ingcono kakhulu ke le ndiyenzileyo mna into because mna ndijola noLikamva netswiri kaLikamva engekho nobakho uLikamva sewasweleka and yonke le nto yenzeke nje njengento yangoku le ezenzekeleyo, ayonto ndandiyihlose uyenza esaphila ndandingekho. And wayengekho nyhani ngelaa xesha babejola ke. UXolani ubonakele ngosebhubhile uLikamva. Hayi ke guys, Thumeka ke ngokucaphuka ke ucatshukiswa yile nto uba kuthiwa wena wathatha indoda yekhazini yakho uZoleka wade wayizalela wamxutha nditsho umntana ngaphezulu. Hayi wayigalela impama wa kuXolani. Uthe esayigalela impama sothuke le uXolani esithi ewe vele injalo. Wabe esithi omnye uyaziva uba uthini, uyaziva uba uthini. Wabuza omnye uba wena utheni uzawubetha umntanam, utheni le nto um-treat-a umntanam ngathi yinkedama kutsho uThandeka. Wathi omnye awumvanga uba uthini, wathi omnye uyaxoka na, uyaxoka na. Wema ke guys umbuzo ke kuThumeka ebuza uba uyaxoka na. Abanye bathule ke ngoku bathe meke xa basanoba mabathethe noba mabathini. But ke into endiyaziyo uba ishubile and uThumeka andiqondi uba beyilindele into yoba uMatanzi ngenye imini angaze ambuze lo mbuzo because uhlala em-protect-a. Kodwa ke ngoku uThandeka naye usikwe yinimba ngowakhe lo mntwana uqwetywe ngempama apha, akazukwazi ke ngoku uyithulela. So asiyazi ke guys uba izohamba iphelele phi. Enkosi, ndicela siqhubeke si-subscribe, si-like, singakhomenta futhi. Bye.